Атӑлҫи театрӗ фестиваль ҫамрӑксемпе шкул ачисен театр пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллаштарчӗ. Пӗр пысӑк уява пӗрлештерчӗ. Конкурса чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Паян 13 сехетре сасӑлав пуҫланчӗ. Финалта республикӑри икӗ театр спектаклӗ «Шӑпа тӗрленчӗкӗсем» тата «Ман асатте чие» пулнӑ. Ҫак спектакльсенче вылякан ҫамрӑк артистсем паян оперӑпа балет театрӗнче пухӑнчӗҫ. Атӑлҫи театрӗ фестивале йӗркелени театр ҫулталӑкӗнче уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑксем малашлӑхра хӑйсен пурнӑҫне сценӑпа ҫыхӑнтармасан та шкул ҫумӗнче йӗркеленӗ кружоксенче туптанӑ ӑсталӑх, илемлӗ калаҫма, ҫын ҫинче хӑйсене ирӗклӗ тытма пӗлни вӗсене пурнӑҫра кирлӗ пулатех. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем финала лекнӗшӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Халӗ хумханса сасӑлав иртессе кӗтеҫҫӗ. Тен, куракан шӑпах та вӗсен спектаклӗсене суйласа илӗ. Оперӑпа балет театрӗнче ҫамрӑксемпе Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев, вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Кудряшов, театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн председателӗ, Атӑлҫи театр фестивалӗн жюри пайташӗ Геннадий Медведев тӗл пулчӗҫ. Вӗсем ҫамрӑксен актер ӑсталӑхне ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Спектакльсем тарӑн шухӑшлӑ, вӗсенче пурнӑҫ витӗмӗ туйӑннине палӑртрӗҫ, ҫамрӑксене ҫӗнтерӳ патне ҫитме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Сасӑлав чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче 13 сехетре вӗҫленӗ. Кӑмӑла каякан спектакльшӑн 8 800 350 35 43 номерпе сасӑламалла. Анчах Чӑваш Енре пурӑнакансем ытти регионти спектакльшӗн ҫеҫ хӑйсен сассине пама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.